Langan teyakin bahwa nikmat akhirat niki lebih sempurna, lebih banyak, lebih baik, tuntunan saq sampun araq leq araq Al-Qur'an. Tuntunan saq sampun tesebut siq sida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki yang menjadi acuan keyakinan, keimanan tiang pelungguh sami bahwa akhirat niki lebih mulia, akhirat niki lebih sempurna, akhirat niki lebih tidak terhingga dibanding kehidupan dunia. Ia pun tekena bodon dengan-dengan saq kajar dunia, buq ndeqn mele gaweq pegawean-pegawean akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa la udwana illa ala zalimin. ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشافعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ampura yang dewek tiang hormati, para tuan guru, para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda yang berkesempatan hadir pada malam hari ini. Yang dewek tiang hormati sahibul bait, sahibul hajah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menguatkan beliau-beliau ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian dan cobaan atas meninggalnya salah satu keluarga yang sangat dicintai. Singkatnya, yang dewek tiang hormati para jamaah, laki bini, sanak bija yang berkesempatan hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terus memberikan kerahmatan, keafiatan, keberkahan kepada tiang pelungguh sami untuk jari panjak Allah Ta'ala saq terus beribadah, memberikan kemanfaatan kepada sesama. Bapak-bapak, niniq mamiq sanak bija yang tiang hormati, silaq tepade bareng-bareng mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Sampai alhamdulillah malam niki tiang pelungguh sami masih tekican dalam keadaan sehat wal afiat. Masih tekican pade bareng-bareng tokol leq niki dalam keadaan tidak kurang apapun. Nikmat saq sampun teican siq sida Allah Subhanahu wa taala tipaq tiang pelungguh sami. Mangkin niki nyengken zaman-zaman memang nyengken turun balaq. Nggih. Malahan niki sudah berlangsung setahun lebih. Hampir 2 tahun, nggih. Leq embe-embe gubuk niki, ye lueq dengan mate mangkin, ampure, nggih. Memang ike nyengken lueq dengan mate. Leq gubuk tiang due rubin dengan mate. Sebelumnya, ie ndeqman iniq petoq niki tiang. Sampai mangkin pun dengan araq roah mangkin niki leq bale tiang, leq gampung tiang. Dait hampir wah 2 bulan dait wah petoq niki. Dait wah petoq saq aran zikir, mun saq zikir selamatan atas, napi aran, lulus ujian, laguq zikiran dengan mate bilang malem. Sampai taq pendaq-pendaq tepesilaq. Dan begitu juga leq gubuk-gubuk saq lain. Maka niki menjadi tiang pelungguh sami untuk mawas diri. Alhamdulillah, sampai hari niki, malam niki masih tekican bedoe nyawe. Nggih. Masih tekican pelungguh sami niki tebeng kesempatan irup side Allah Subhanahu wa taala untuk menambah bekal ibadah tiang pelungguh sami leq dunie niki. Alhamdulillah. Saq kedue, silaq tepade bareng-bareng berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi tiang pelungguh sami niki adalah suri teladan terbaik, contoh irup terbaik, contoh berembe cara taq sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ikuti cara Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nenten araq cara saq lain. Berembe entan ite sekolah setinggang-tinggang sekalipun dengan gelar selueq-lueq, dengan jabatan setinggi-tinggi. Lamun leq dalem jabatan, leq dalem gelar, leq dalem apapun status sosial niki, lamun ndeq ikuti cara idup Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka nenten araq kenen gelar niki. Maka nenten araq kenen jabatan sosial niki. Nenten araq kenen apapun kehormatan dunia niki. Maka silaq tepade bareng-bareng mengingat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mane-mane, "من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا وحط عن سيئاته، وحط عن عشر سيئاته، ورفع عنه عشر درجات." Silaq tepade bareng berselawat, sai-sai saq berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekali. Padahal ie mudaq selawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Sai-sai saq berselawat sekali, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berselawat 10 kali tipaq ie. Lian-lian teampuni 10 kesalahan. Ndeqman selesai, ndeq teangkat side Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 derajat. Hanya selawat sekali. Berembe lamun taq selawat due kali, telu kali, sampai 100 kali. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala saq wikan berembe ruen fadilah, berembe ruen keutamaan dengan-dengan saq berselawat sebagai salah satu bentuk kecintaan tiang pelungguh sami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, niniq mamiq sanak bija yang tiang hormati, dalam rangka memperingati meninggalnya almarhumah Inaq Khalidi, mangkin masuk malam yang kelima, nggih. Mangkin masuk malam yang kelima, tentunya tiang pelungguh sami hadir leq tempat niki, leq majelis niki, salah satu tujuan niki adalah untuk mengirim doa, untuk mengirim hadiah Al-Fatihah, hadiah surat Yasin, hadiah zikir kepada almarhumah, dengan harapan mudah-mudahan dengan kehadiran pelungguh sami leq deriki, apalagi niki lebih sampai 40 hadir, maka insya Allah lamun wah 40, apalagi lebih 40 saq hadir, saq doan almarhumah niki, maka insya Allah yang teampunan dosa. Maka insya Allah berembe pun ruen dosa salaq niki, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ampuni langan berkah kehadiran pelungguh sami saq berjumlah 40, malahan lebih dari 40. Maka sesungguhnya mati niki adalah suatu kepastian, nggih. Lamun teaq, setiap dengan ceramah, setiap dengan meninggal dunia, pastin saq aran tekena pastin mati niki. Berembe-rembe entan tekejar saq aran titel, saq aran jabatan sosial, kejar saq aran dunia niki, pasti penutuqn mati. Ndeq araq penutuq irup, pasti penutuqn mati. Tapi meninggalnya dengan-dengan yang soleh, meninggalnya dengan-dengan saq taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah awal kehidupan. Tunasan nenten bahwa ketika keluarga tiang pelungguh sami niki terkenal dengan saq soleh, dengan saq arif billah, dengan saq selalu napas niki selalu bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mencabut nyawanya, maka niki adalah awal kehidupan yang baik. Mungkin sedih tite leq dunia, nggih. Sedih ruen ie nangis, benangis-nangisan, ite tetinggalin siq dengan saq mun tesayang, dengan saq mun tecinta. Tapi bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala ini adalah sambutan terbaik yang diberikan kepada almarhum atau kepada dengan-dengan saq soleh selalu menjaga ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di antara salah satu hikmah dengan mati niki, ada dua hikmah yang bisa kita ambil. Tiang mati, pelungguh pasti dengan yaq mati, atau dengan-dengan saq wah meninggal leq gubuk niki sejak puluhan minggu, sejak mungkin wah pire bosiq titung dengan saq mati leq gubuk niki. Tentu di antara salah satu hikmahnya adalah, saq pertama base ulama adalah, "عش ما شئت فإنك ميت." Ane silaq be berembe-rembe tanpa de mele irup leq dunia ne lah. Niki juga berlaku dengan hadis Nabi Muhammad. Ane berembe dan pada mele leq irup ni terserah. Yang peleq jalan saq kenaq silaq. Side merdeka jari manusie. Yang peleq jalan saq salaq silaq. Side merdeka jari manusie. Tapi setiap merdeka saq tebeng, saq teican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki araq tanggungan. Araq konsekuensi. Silaq tegaweq. Pilihan leq dunie niki, pilihan saq sampun teican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki due. Yang peleq jalan saq kenaq ataupun jalan saq lengi. Maka leq due perjalanan saq kenaq ataupun saq lengi niki pasti akan berakhir dengan kematian. Maka menjadi catatan bahwe berembe-berembe entan tirup, aneh seandai ite jari dengan bajang, sebengel-bengel ite jari dengan bajang, lah. Atau sebengel-bengel ite jari dengan toaq, ya silaq. Aneh lamun sekali due jaq, aran ite sifat manusie, sifat manusie ini tebais aran salaq. Ini tebais aran lupaq. Laguq berembe-berembe entan ite gaweq salaq. Ya dendeq ya pade lupaq, ucap istighfar. Astaghfirullahalazim. Sifat ite jari manusie baru, manusie saq salaq. Aran Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan saq matiq, dengan saq bunuh sampai 99, genep 100 pun masih teampunin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi saq maraq model tiang pelungguh sami, tiang yakin berkat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, insya Allah mudah-mudahan tetamaq ojok dalam surga. Amin. Nggih. Karena niki bahasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "لن يدخل أحدا الجنة." Ndeq ne yaq bau dengan tame jok dalam surga niki "بعمل صالح." Kadu amal soleh. Ndeq semate-mate ite yaq tame surga siq amal soleh. "قالوا ولا أنت يا رسول الله." Base niki para sahabat. Mun side berembe, wahai Rasulullah, masih ndeq maq tetamaq jok dalam surga siq amal soleh. "ولا أنا إلا أن يتغمدني الله بفضله وبرحمته." Kecuali bahwa aku ne masih, walaupun seorang nabi, seorang Rasulullah yang sudah terjamin tame surga, tetap aku masih yaq ketamaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jok dalam surga siq rahmat kance karunia niki. Jadi nikilah samun teboyaq. Tapi jangan diartikan kemudian, oh, berarti ndeq araq kene tegaweq solah jarin. Oh, berarti aneh silaq tepade bareng pade boyaq rahmat doang aneh. Ndeq. Rahmat niki pun ndeq bau masih araq lamun te ndeq gaweq amal soleh. Ape niki hikmah adeq saq ndeq bergantung isiq amal soleh tiang pelungguh sami. Demen ie pacu gaweq sembahyang, demen ie gaweq pacu gaweq sedekah, demen ie gaweq demen pacu gaweq zikir, buq bangge isiq zikir, bangge siq ibadah, bangge siq sembahyang. Ie wah ruen sebab kayak tetamaq jok dalam surga. Niki terjadi pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq. Araq sopoq manusie yang satu dimasukkan ke dalam surga, yang satu dimasukkan ke dalam neraka. Hanya karena salaq tekad doang. Napi saq sekeq tekad? Aku ne tame surga karena sebab ibadahku ne. Aku ne tame surga sebab amal soleh, akhir tetamaq jok dalam neraka. Saq sekeq tawadhu. Oh ya Allah, ndeq. Karena pun ndeq mampu aku yaq ibadah kecuali karena rahmat. Ndeq kemampu aku yaq gaweq zikir kecuali karena rahmat kasih sayang. Ndeq kemampu aku yaq inget tem side bilang jelo, ndeq ndaq petoq-petoq tang inget kecuali karena rahmat dan kasih sayang. Karena aku tetamaq jok dalam surga niki semata-mata karena rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, hikmah saq kedue dengan mate niki, eleq keluarge tiang pelungguh sami atau dengan-dengan saq sampun meninggal dunie niki, أن كل شيء سيتركه. أن كل شيء سيتركه. Bahwa segale sesuatu saq araq leq dunie niki, silaq be sebut napi saq teparan saq leq dunie niki, senine, anak saq mauq tepaling cintai, dengan toaq, dowe bande, bale, tanaq saq mauq tecintai, سيتركه. Pasti ente yaq bilin kene. Pasti ente yaq bilin. Berembe-rembe kecinte jok anak, lamun tuah mate pasti ntaq bilin. Ndeq naraq cerite dengan wah araq rumus dengan irup selama-lamanya, ndeq naraq. Illal iman wal amalus shalih. Selapuq yaq tetinggalin ite leq dunie niki, napi mumparan jabatan saq tinggi terbatas pasti ntaq tinggalin. Sampe-sampe ite bajang saq pun maraq mene pasti ntaq tebilin siq bajang te mesaq. Ndeq ite yaq tao yaq napi aran ite bahru jari manusie niki. Illal iman wal amalus shalih. Araq sekeq saq yaq te ndeq tinggalin siq tiang pelungguh sami. Saq yaq tejauq mate. Saq yaq jari batur tiang pelungguh sami, saq yaq setie leq dunie sampe akhirat. Saq yaq bantu tiang pelungguh sami niki bukan hanya yaq ketika dateng lemaq malakul maut, ketika dateng lemaq niki malaikat-malaikat yang tugasnya menyiksa amal, yang menyiksa hamba-hamba saq maksiat. Maka dateng due saq yaq jari bile bantel tiang pelungguh sami ketika dihadapkan oleh malaikat-malaikat niki. Yang pertama adalah al-iman. Iman tiang pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe kebeleq ketauhidan dah. Berembe kebeleq keyakinan tekad kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sering beleq iman, sering beleq tekad, sering beleq keyakinan menghadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam diri niki, maka sebesar itu pula besok Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membalas tiang pelungguh sami. Yaq bile bantel tiang pelungguh sami. Nenten maq tebile bantel isiq semeton te. Nenten naq tebile bantel isiq anak te. Nenten taq tebile bantel siq siapa pun. Laguq iman saq terpatri leq dalem dade. Saq mun teboyaq ite ketika teirup niki, ie yaq bile bantel tiang pelungguh sami. Pelungguh saq bile bantel diriq, ndeq napaq dengan. Maka nikilah yang dicari sibaq tiang pelungguh sami irup saq sebenar-benar niki. Napi ni tebaraq? Napi aran gali diriq dalem dade niki. Nggih. Ie mun tesingket kene Garuda kan. Ie mun tesingket kene Garuda, burung Garuda niki nenten araq kan. Laguq Garuda niki gali diriq dalem diriq. Adeq saq bener-bener. Mungkin mangkin ite mun tebele diriq ketika masih sehat, siq awak niki ndeq temele bakat, ndeq temele sakit, tebele ntaq awak te mesaq. Mangkin lamun tesakit lalo jok dokter, ie tebele diriq leq awak seni. Mangkin lamun araq dengan yaq jagul pasti ntiaq nangkis, ndeq tebele diriq. Nah, berembe entan ketika bele diriq leq dunie niki, meno pun entan bele diriq lemaq leq alam arwah. Meno entan bele diriq di hadapan para malaikat. Tentunya niki dengan keimanan yang baik, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benarnya. Dan yang kedua adalah saq yaq ndeq yaq tinggalin tiang pelungguh sami niki adalah al-amalus shalih. Amal saq soleh. Nggih. Ndeq napaq amal-amal saq lain, amal saq soleh. Tentunya amal saq soleh niki napi kenen. Tiang pelungguh sami tokol leq deriki amal soleh. Iket sembahyang ite gawe amal soleh. Ite besedekah gawe amal soleh. Ite puase gawe amal soleh. Ruen leq zahir. Laguq amal soleh saq senggitaq leq zahir niki belum tentu dia adalah amal soleh saq leq batin niki. Maka para ulama menjelaskan leq tiang pelungguh sami. Salah satunya adalah di dalam Tafsirul Baghawi beliau mengatakan, yakni al-a'malus shalihatu hiya. Ciri-ciri amal saq soleh nu adalah ni ye. Yakni arba'ah. Araq empat ciri-ciri manusia niki, berarti niki wah termasuk wah amal soleh. Lamun ndeq sampai tergantung melingkup empat syarat niki, maka walaupun soleh ruen ye zahir ni ye, sesungguhnya ndeq gawe soleh. Laguq nyengken berada di martabat duniawi. Nyengken berada leq tingkatan dunia, duniawi doang. Dakaq ruen sembahyang, laguq ndeq sembahyang sebenar. Dakaq ruen besedekah gawe amal soleh, laguq sebenar ndeq titung sebagai amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq te ndeq mauq lelah-lelah doang. Saq pertame napi basen? An-niyatu. Al-amalus shalih huwa niyah. Amal soleh saq pertame niki ciri-cirine adalah niat niki. Mun solah niat ite ketika teibadah hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niki masuk amal soleh. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Enten ite teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala tetoloq leq bawon dunie niki, kecuali ite niat ikhlas hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ibadah. Jari ndeq-ndeq ya niat-niat saq lain. Kanggo tapendeq ite besedekah, adeq saq tetaoq paran besedekah. Ya, kanggo leq pelungguh, melagu belum tentu menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe lamun aku sembahyang adeq teparan dia dengan soleh, dengan pasu. Ya, kanggo diriq, menilai diriq, ya. Tapi belum tentu bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ciri saq kedue niki soleh niki adalah al-ilmu. Tentu berembe ite entan taq gawe pegawean-pegawean saq solah lamun ite ndeq bedoe ilmu. Nikilah fungsi lamun araq dengan meninggal, undang tuan guru, mane-mane sepatah due katah, due patah yaq tejauq uleq. Ite dengah langan internet saq mun tepercaya, ite dengah langan guru, langan majelis taklim. Nikilah ilmu. Aku nane pacung kelalo sembahyang, laguq ilmu tentang sembahyang ndeq bedoe, maka ndeq termasuk. Karena harus berilmu juluq sedeqman ite gawe amal. Ndeq beramal juluq laguq ndeq bedoe ilmu. Adeq saq ndeq termasuk di dalam ayat Al-Quran, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Ini tekena. Bukan orang-orang yang dimurkai dan juga bukan orang-orang yang sesat. Sai niki sifat orang-orang yang dimurkai? Lamun di dalam tafsir Jalalain, napi nu tesebut? Ai al-Yahud, waladdallin, ai an-Nasara. Oh, ni. Maksud niki adeq ndeq besifat maraq dengan Yahudi, adeq ndeq besifat maraq dengan Nasrani. Napi sifat? Mun dengan-dengan Yahudi, ya'lamu wa la ya'mal. Mun taoq perkare laguq ndeq mele gawe. Napi sifat dengan-dengan Nasara? Ya'malu wa la ya'lam. Gawe laguq mun gawe tanpa ilmu. Jadi solah ruen pegawean leq zahir laguq ilmu ndeq bedoe noq masih ndeq tanggep sebagai amal soleh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, kelebihan orang-orang saq berilmu, fadlul alimi 'alal 'abidi ka fadli al-qamar 'ala jami'in nujum, 'ala sa'irin nujum. Kelebihan, fadilah, keutamaan dengan-dengan saq berilmu niki maraq rembulan leq bulan purnama di antara bintang-bintang. Bintang-bintang niki sampai jutaan, tapi tidak bisa mengalahkan cahaya rembulan lamun seterang-terang. Maka tentunya wasilah ilmu niki leq pelungguh sami, khususnya langan bije jari niki, pondokan. Lalo ajak ie lalo ngaji. Sekolah, sekolah, mun pileq sekolah, coba saq diutamakan araq ape ndeq pelajaran agama. Karena bagaimanapun, pelungguh sami sebagai dengan toaq niki, lillahi ta'ala pasti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe tejauq anak ketika leq dunia. Solah jaq entan ite lalo denden anak, lalo ngaji, lalo ajah ni lalo mondok, berembe entan ie kenal agama dengan baik, begitu pula lemaq di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie ntan taq tanu. Laguq lamun ite ndeq mele urus anak temesaq, niki adalah amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak langan kodeq, wah berembe entan mele, wah kamu ngeperuk. Sedangkan ndeq entan arahan siq kanak, begitu juga adalah lemaq leq jelo akhirat. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq taq tengat jarin karena tidak mempertanggungjawabkan amal niki. Bapak-bapak, ibu-ibu, atau jamaah, laki bini, sanak bije yang tiang hormati, tentu kejadian dengan saq leq dunia niki, A, B, C, D, pelungguh sami leq niki menolah. Lueq dengan-dengan saq meninggal bilang jelo. Lueq dengan-dengan saq meninggal, saq dengah teleq TV, saq dengah teleq gubuk te, saq dengah teleq gubuk saleq tu, saq dengah teleq internet meno. Tapi tidak menambah rasa takut kita akan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq model-model nie yang irup karing 1000 taun. Maraq model-model perasaq ite benih. Misal maraq tiang mene-mene. Ndeq naraq bedoe penyakit, masih sehat, masih teganteng. Maraq irap-irap karing 100 taun jaq masih kuat kirap ya. Yang ngeraos maraq meneh meno laun itu kan. Ndeq kayak ya potal-potal, insyaallah karing-karing 100 meneh ini untuk ukur diriq itu kan, maraq meneh. Napi sebab niki manusia-manusia niki pun ndeq tuah jaq paran, wah, aku jaq aku lupaq pirang kali kematian ndeq. Siq care entan tebegawean niki kenen nggih. Siq care entan tebegawean niki maraq model-model ite lupaq bahwa ite pasti entaq mate kenen nggih. Yakin tiang pelungguh sami pasti yakin entan taq mate niki. Laguq langan pegawean saq bilang jelo niki. Jauq langan Allah, jauq langan perintah Allah, seakan-akan lupaq lie entan pasti mate. Araq due sebab nggih. Niki yang terakhir. Araq due sebab buat ite bedoe sifat seakan-akan ite lalean irup niki. Napi sebab saq pertame niki hubbud dunya. Terlalu cinta dunia. Takut deh, pokok segala dunia doang jadi ukuran. Ketika ie nane boyaq jabatan, berembe care nane. Yang salah, yang kena terserah. Saq penting aku mau jabatan. Berarti wah cinta dunia. Ketika ie bedagang, araq lan halal haram, araq bab jual beli, ndeqn puyaq. Ndeqn mele perhatian, oh, care bedagang saq kena saq ni. Care bedagang saq ndeq kena saq ni. Laguq ndeqn mele hirauan. Aku jaq berembe entan kare bedoe bati lueq-lueq, berembe entan kare saq lueq kepeng, terserah berembe entan kemauq. Maka ie ciri-ciri ie irup cinta dunia. Atau ite bedoe keluarge, bedoe senine, berembe saq entan senine tite, senine taq aden demen tengat siq dengan. Ampure nggih. Berembe taq aden senine tite demen tengat siq dengan. Akhir selapuq entan daun senine. Berembe entan betangkung senine, terserah. Terserah. Ndeq saq ajah senine berembe entan betangkung saq solah. Ajah senine berembe entan menutup aurat. Karena dengan semame niki bertanggung jawab. Maka nikilah ciri-ciri cinta dunia. Seakan-akan lamun naq lueq laloq bedoen harepan. Ai, mun dengan irup niki kan mene bedoen. Bedoen cita-cita, angan-angan mene. Emen bedoe, mele bedoe senine sekeq, unin kan. Kemudian setelah nu bedoen, pasti bedoe angan-angan, bedoe senine due. Cuma dia bani cerita, dia julu senine tu enggak. Yakin ke tiang bapak-bapak saq merariq, wah, tebedoe angan-angan, bedoe senine due. Walaupun leq angen kan. Bedoe senine due, mele tetelu meno kan. Mun tengat turun senine saq agak bedel-bedel ruwet, mele tengat senine saq lansingan meno kan. Sifat te manusia. Maka niki adalah cinta dunia. Tunasan saq maraq hal-hal saq meniki yang sifatnya tidak membuat Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapatkan rahmat leq tiang pelungguh sami, maka niki karena cinta dunia, cinta dunia. Sampunan saq maraq niki. Berembe-rembe ruen taq kejar dunia niki tidak akan menyelamatkan tiang pelungguh sami di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyebab saq kedue adalah penyakit jahil atau penyakit jahil. Penyakit jahil, napi kena penyakit jahil niki? Penyakit bodoh bebel. Ya kembe para ulama do teparan penyakit bodoh bebel. Dengan-dengan saq maraq niki, karena napi? Mun ukur nikmat, yani adamu ma'rifatihi. Ndeqn paham no kena. Ndeqn taoq, seakan-akan ndeqn paham, seakan-akan ndeqn taoq. Anna ni'matal akhirati akmalu min ni'matid dunya. Bahwasanya nikmat akhiratnya niki sesungguhnya lebih sempurna dan lebih tidak terhingga dibanding nikmat dunia. Makanya dengan-dengan saq kejar dunia niki teparan dengan bodoh. Ite ye kembe bu teparan dunia niki lebih solah siq teparan karena ndeq teman irap alam akhirat. Pade maraq model ite misal maraq mangkin berembe nikmat dengan merariq kance dengan bajang. Lamun dengan bajang senang misal, wah, ndeq saq biase irap dengan merariq. Laguq coba cerita dengan saq wah merariq. Sang malen berombok. Maraq menelah model sengaq ndeq teman idap. Laguq mbe langan teyakin bahwa nikmat akhirat niki lebih sempurna, lebih banyak, lebih baik? Tuntunan saq sampun araq leq araq Al-Qur'an. Tuntunan saq sampun tesebut siq side Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki yang menjadi acuan keyakinan, keimanan tiang pelungguh sami bahwa akhirat niki lebih mulia, Akhirat niki lebih sempurna, akhirat niki lebih tidak terhingga dibanding kehidupan dunia. Ia pun tekena bodon dengan-dengan saq kejar dunia, bu ndeqn mele gaweq pegawean-pegawean akhirat. Kemungkinan saq kedua ni, teman. Ya, kembe pun teparan bahwa dengan-dengan niki adalah dengan-dengan saq bodoh. Karena ndeq taoqn bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya lemaq leq jelo akhirat niki yan pileq dengan-dengan saq soleh. Araq sebagian dengan saq wah. Kan napi aran pegawean niki kan teciptaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan? Araq dengan saq bedoe paham ni. Dengan-dengan saq wah tasawuf kelas-kelas tinggang. Aku kan gaweq nginem tuak kan Allah Ta'ala selapuq memang. Lamun ndeq naraq iradah Allah Ta'ala, tiq ku nginem tuak aku nin kan. Aku pun gaweq. Ye unin salaq entan betekan. Memang semuanya kan atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi kehendak niki sai saq meleq tiang pelungguh sami, sediq teman gaweq kan tebeng taran fitrah pilihan niki. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah mengiradahkan hal yang buruk kepada hambanya. Laguq manusia niki ketika dia mau melakukan keburukan kan diberikan pilihan. Ni saq pegawean solah, tedemenan siq Allah Ta'ala, ni pegawean saq lengi. Maka silaq pileq saq solah. Dendeq gaweq saq lengi, dendeq berkeyakinan bahwa Allah Ta'ala doang langan ni selapuan ni saq lengi-lengi ni. Nah, tegaweq lengi baneh nah, ie doang eleq selapuq ni dah. Uni kena berkeyakinan. Maka niki salaq jari. Napi sebab? Karena kejahilan, ndeq nuah lalo ngaji, terkadang ie salaq lain beguru, nggih, atau memang ie tinggang lalo simpanan diri wah sampai dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu pengot lempelai, nggih. Maka para ulama-ulama ahli tasawuf seperti Al-Imam Hasan Al-Basri, Al-Imam Al-Ghazali, wah jelas ni tebadaq, nggih. Wah sangat jelas ni tebadaq. Yani, "Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf. Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaq. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaq. Wa man tafaqqaha wa tasawwafa faqad tahaqqaq." Aniki jadi yang jadi acuannya. Sai-sai saq berajah ilmu fikih doang. Fikih doang memperajahin. Berembe care ngaji, sembahyang, ibadah. Wa lam yatasawwaf, laguq ndeq mpeririq ate seni. Sesungguhnya dikhawatirkan dengan saq maraq niki fasik lemaq. Dikhawatirkan fasik. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa. Laguq sai-sai saq hanya gaweq tasawuf doang. Laguq care-care sembahyang ndeqn paham. Atau sembahyang ndeq nuah. Wa lam yatafaqqah, laguq ndeq gaweq syariat ilmu fikih niki. Faqad tazandaqa. Zindik, tekhawatirkan zindik. Aku diriq menjadi neneq laun terus, nggih. Aku mendiriq makuah tamat sembahyang, munin mana. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah dijamin surga, nggih, wah temaapan dengan manusia paling mulia, no, hatta tawarramat qadamah, sampai dia, napi aran tebahasa nayang niki sampai ne bengkak itu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu kenoaq dia kena engkah sembahyang, nggih. Enggak, tidak elok. Laguq dua, wa man tafaqqaha wa tasawwafa faqad tahaqqaq. Laguq sai-sai saq berhukum kadu hukum syariat niki dengan baik. Kemudian dia bertasawuf, insya Allah nikilah yang sebenar-benar yang dicari oleh tiang pelungguh sami. Lebih kurangnya mohon dimaafkan, lamun beda lalo ampura, agung-agung sinampura. Mudah-mudahan niki memberikan manfaat khususnya kepada tiang dan pelungguh sami. Mudah-mudahan khususan tiba almarhumah endah langan kumpulnya tiang pelungguh sami leq niki mangkin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa almarhumah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadahnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat derajatnya setinggi-tinggi derajat di alam barzakh dan sampai hari kiamat. لهذه النية ولكل نية صالحة لها الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولأجدادنا وجداتنا، ولإخواننا ولأخواتنا، ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا، ولمن أحسن إلينا، ولمن له حقوق علينا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها، وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد، ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلها دارا خيرا من دارها، وزوجا خيرا من زوجها، وأهلا خيرا من أهلها، وأدخلها الجنة وقها من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عنها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران. اللهم أنت ربها وأنت خلقتها وأنت هديتها للإسلام، وأنت أعلم بسرها وعلانيتها، جئناك شفعاء لها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك صبر الشاكرين لك وعمل الخائفين منك ويقين العابدين لك. اللهم اكفنا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لنا ولها الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.